Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн Өлүөнэ өрүс мууһа билигин Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас оройуоннарынан устар. Улуу Кыайыы уон сылын көрсө Тааттаҕа учуутал буойуннар быыстапкалара турда. Уус Алдан улууһугар куһу бултуурга 2 тыһыынчаттан тахса лицензия бэрилиннэ. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн Өлүөнэ өрүс мууһа билигин Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас оройуоннарынан устар. Эбэ аллараа кирбиитэ Сиинньэ сэлиэнньэтигэр бэлиэтэнэр, кэлэр икки күн иһигэр Сангаар бөһүөлэгэр Алдан өрүс хамсааһына кэтэһэллэр. Онтон Бүлүү өрүс мууһа өлгөмнүк уста сытар. Онто Өлүөнэ өрүс мууһа бу түүн Хаҥалас улууһун кыраныыссатын ааста, соҕуруу нэһилиэктэргэ муус өлгөмнүк уста турар. Улуус саамай уһук сытар Иһит нэһилиэгэр уу таһыма 1373 сантиметрга тиийдэ. Покровскай аннынан муус билигин турар эрээри, кыра хамсааһын бэлиэтэнэр. Манна уу таһыма 425 сантиметрга тэҥнэһэр. Бу бу иннинэ мууспут икки учаастагынан баран испитэ. Билигин былаанаттан барыта холбоһон биир туох буолла баһылаах учаастак. Онон били Нижняя Кромкабыт Сиинэ нэһилиэгэр сылдьар, онто Верхнийбыт була Өлүөхүмэ территориятыгар баар. А так Өлүөхүмэҕэ эн уже бары нэһилиэктэригэр уу таһыма түһэ турар, муустара эн уже хойуу буотах убаҕас хаамыы хойуу мууһа биһиэхэ эн диэх. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыам ыйын уон чыыһылатыгар бастакы ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Ол курдук ойуур баһаара Ходоро уонна Тараҕай нэһилиэктэрин быысаһар сирдэригэр баар алааска таҕыста. Манна барыта 15 гектар иэннээх сир умайбыта бэлиэтэннэ. Баһаары умулларыыга уопсайа отуттан тахса киһи олор истэригэр анал ойуур уотун утары үлэлиир Якут лесресурс филиалын үлэһиттэрэ уонна Наахара итиэннэ Ходоро нэһилиэктэрин олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Исписэлиистэр олохтоохтору, ойуурга, тыаҕа тахсааччылары, булчуттары бэйэ бототун тардынан, айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннарарга сүбэлииллэр. Бу баһаартан этиэм этэ буруйдааҕа көһүннэ. Манна Амма уолун бырайыагын оҥорон чинчийэн көрө сылдьар үлэһиттэр дьалаҕай тутууларыттан таҕыста. Инньэ гынан бу буруйдаах дьоннор биллэн туран эппиэккэ тардыллыахтара. Улууспут олохтоохторун уонна биһи улууспутунан кэлэн ааһар дьону сэргэни бука барыларын ыҥырыам этэ. Ханна да сырыттаргыт, үлэ да буоллун, сынньалаҥ да тэрийээһинэ буоллун, ойуурга тахсар буоллаххытына аһаҕас уоту туттубаккытыгар диэн. Өлүөхүмэ улууһун уһулуччулаах уолун Дмитрий Куценконы бүгүн бырапыылыста дьиэтигэр чиэстээтилэр. Көрсүһүүгэ Дмитрий төрөппүттэрэ, чугас дьоно Өлүөхүмэ оройуонун түмсүүтэ, Арассыыйа дьоруойдара кыттыыны ыллар. Ил Дархан Айсен Николаев Дмитрий Куценко хорсун дьоруойдуу быһыытын бэлиэтээтэ, махтал тылларын этэн туран, балтараа миллион солкуобай суумалаах сертификаты итиэннэ алмаас копиятын туттарда. Өлүөхүмэ улууһун дьоно-сэргэтэ олус диэн долгуйан, биһиги бу дьоруойбутун өҥ буордаах Өлүөхүмэ иһигэр көссөн, үрдүк таһымнаахтык көрсүүлэри тэрийэн, бу Өлүөхүмэтин иһигэр кэлэ сылдьыбатаҕа олус диэн ыраатта. Билигин биһиги бу Дмитрий Михайлович буллаҕынан бэйэтэ СВО-ҕа кыттан үлэлиир диэн этиэхпин баҕарабын. Улуу Кыайыы уһун сылын көрсө Тааттаҕа улуустааҕы үөрэх салаата тэрийбит Кыайыы көтөллөөх буойун учууталлар көмүс уруоктара бырайыак иккис түһүмэҕэ Кыайыы саллааттара кыраайы үөрэтээччи Егор Андросов учуутал буойуннар быыстапкаларын арыйыыга ананна. Буойун учуутал оҕо аймахха улуу нуучча тылыгар тапталы иҥэрбит Егор Иванович Васильев пединститутка үөрэнэр сылларыгар саха саарыннара Авсентий Мординов, Георгий Башарин баай ис хоһоонноох лекцияларын истибит дьоллоох. Күн бүгүн кинилэр туохха да кэмнэммэт дьоһун үлэлэрин Егор Иванович тус буочарынан суруйан хаалларбыт хас эмэ сүүһүнэн тэтэрээттэригэр көрөбүт. Онтон саха тылын учуутала Василий Захарович Мандаров хас биирдии уруок былаанын суруммута билиҥҥи көлүөнэ учууталга ыйынньык бэрдэ буолсу. Чахчы да бу улахан учууталлар үлэлээн ааспыттарын итэҕэйэр уонна бу маннык бэлэмнэммит учуутал бэйэтэ төһөлөөх дириҥ билиини ыччаттарыгар биэрбитэ буолуой? Бу үлэлэр олох көмүс. сыаннастар билиҥҥи ыччакка үтүө сүбэһиттэр диэн бэйэм санаабын тиэрдэбин. Уус Таатта оскуолатыгар байыаннай-патриотическай хайысханы киллэрбит, алын сүһүөх байыаннай үөрэх, пионерскай хамсааһын, туризм үлэтин сүрүннээбит, сүүрбэччэ сыл оскуола дириэктэринэн үлэлээбит история учуутала Дмитрий Матвеевич Стрекаловскай туһунан үөрэнээччитэ Марианна Максимова кэпсээтэ. Хаамай биһиги инникибит ыччаппытыгар буолар. Ыччаппыт культура өттүнэн сайдыылаах, аан дойду таһымыгар тэҥҥэ турар киһи буолуохтаах диэн оччоҕо биһиги дойдубут инникилээх диэн этэрэбит. Геолог, разведчик, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха государственнай университетын бүтэһик фронтовик студена Дмитрий Егорович Никонов Уолба оскуолатыгар география учууталынан кэнники салайар үлэҕэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбитин биир дойдулаахтара киэн тутта кэпсииллэр. Үөрэтэр оҕолорун таһынан бу төрөппүт уолугар сүрдээх үчүгэй маннык билиини иҥэрбит эбит диэммит бу кинигэттэн сылыктаан таһаардыбыт уонна бу кинигэттэн сылтаан араата Георгий Дмитриевич маннык улахан бырайыага олоххо киирэ сылдьар диэн санаатыбыт. Бырайыак сыл устата араас хайысханан ыытыллыаҕа. Чинчийии, үйэтитии үлэтин түмүгүнэн эбии матырыйааллар Өрөспүүбүлүкэтээҕи педагогическай энциклопедия сэттис туомугар киллэриллиэхтэрэ. Буойун учууталлар оҕону иитиигэ баай уопуттара, үөрэтэр предметтэригэр ураты көрүүлэрэ аныгы технологияны туһанан сыыппараҕа көһүөхтэрэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн аан дойду үрдүнэн санитарнай авиация күнэ бэлиэтэнэр. Медицина катастрофатын киинин быраастара тохтоло суох республика араас муннуктарыгар тиийэн суһал көмөнү оҥороллор. Бу сыл маҥнайгы кварталыгар 613 ыҥырыы киирэн 885 ыарыһахха көмө оҥоһулунна. Билигин кииҥҥэ барыта 100 быраас үлэлиир. Санитарнай авиация үлэтэ дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит уһун көхтөөх үлэни саҥа национальнай бырайыак Суһал медицинскэй өҥөнү сайыннарыы федеральнай бырайыак быһыытынан үлэлиир. Биһиги республика Российскай Федерация үрдүгэр көтүүтүнэн бастакы миэстэҕэ турар. Ол иһин биһи санитарнай авиацияны олох күүскэ туттабыт. Сылга хаамай улахан көтүүлээх биһиги. Биһиги сэттэ филиаллаахпыт. Сэттэ филиалга полностью комплектованный олоробут. Онно быраастардаахпыт, реаниматор, хирург, гинеколог уонна фельдшердэр. Ити филиалга батыр олороллор уонна манна центральный базовый төрөмү манна олороллор биһэннэрэ. Уус Алдан улууһугар куһу бултуурга 2 тыһыынчаттан тахса лицензияны бэрилиннэ. Онтон Саха сиригэр иитии кус көмөтүнэн атыыр куһу бултуурга көҥүл муус устар 25 күнтэн саҕаламмыта. Улууска барыта алта бултуур сир баарыттан иккитэ ураты харыстанар сирдэр. Булчуттарга лицензия бэриллиэн иннинэ быраабылалары билиһиннэрэллэр. Кинилэр сааларын хааһыгар илдьэ сылдьыахтаахтар, аһаҕас уоту оттуо суохтаахтар, манууктары туттубаттар. Охот кус көҥүлүн биэрэллэригэр кус көҥүлүн биэрэллэригэр баһаартан ону ону таһынан техникаҕа сааҕа сэрэхтээх буолууга инструктааһы эбэһээт билиһиннэрэллэр уонна журналга илии баттаталлар. Аһаҕас уоту оттолоро кытаанахтык бобуллар, ол оннугар газ плитаны туһаныахтарын сөп. Быйыл республикаҕа уни саҥа оскуола үлэҕэ киириэҕэ, итинтэн биирдэстэринэн бастакы нүмердээх оскуола саҥа корпуһа булуоҕа. Түөрт этээстээх үрэх кыһата мастер-план иһинэн президент кэлим субсидиятын иһинэн оҥоһуллар. Билигин үс этээһи таһааран, түннүктэри уураллар, уотун-күөһүн, инженернэй ситимин оҥороллор. Саҥа корпуһу урукку оскуола оннугар туталларынан сирэ соччо киэҥэ суох, ол да буоллар олбуорун иһигэр Дьоҕус былаһаакка иһирдьэ кылаас кэбиниэттэрин оҥоруохтара, актовай уонна спортивнай саал биир буолуоҕа. Бастакы оскуола күүтүүлээх саҥа дьиэтэ ахсынньыга бүтүөхтээх, оччоҕуна сорох кылааһы көһөрөн, оҕолор биир сменаҕа үөрэниэхтэрэ. Бу объегы былырын хаҕалаабыппыт Маайыттан. Уонна быйыл декабрьга киириэхтээх проект быһыытынан, график быһыытынан уонна бу каркас почти тоҕуһун бырыһын бүтэн турар. Уонна ис үлэтэ эмиэ бүттэ иһинэ истиэнэтэ иһин штукатуркиин бара турар барыахтаах. Уонна бу электрика уонна вентиляция хаҕалаатыбыт. Манан күнүскү биэрин түмүктүүбүн салгыы сэмсэ тыл рубриканы сэҥээриҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Москватааҕы параакка сүүрбэттэн тахса улахан дойду халайааччыта кэлэн ыалдьыттаабыта. Ол иһигэр отто биһи доҕорбут атаспыт Си Цзиньпин кэлэн барбыта. Россия арҕааҥҥылары кытта прокси сэриитигэр киирсиитигэр соҕотох буолбатаҕын, бэл кыайан эрэрбитин туоһулуур. Аны история көлөһөтө иэччэхтии эргийэр дииллэр, эмиэ Ыстамбуллааҕы сөбүлэһиигэ хос төннүөхчэ буоллубут. Оччолорго бу Украина балаһыанньата арыый ама оҕус этэ, билигин сирин сүүрбэччэ бырыһыанын сүтэрээри бу ыксаата Зеленскэй, ол иһин уоту тохтоторго диэн этии киллэрэр. Билэргит курдук Путин Кыайыы күнүгэр үс күннээх уоту тохтоппутугар украиналар ый устата тохтотуохха диэн аймаммыттара. Улуу Британия, Германия, Франция халайааччытара бу соторутааҕыта баҕалаахтар коалициялар диэннэр мустаннар Киевкэ сырыттылар уонна биһиэхэ күргүйдүүр кэриэтэ уоту тохтотун да хабаас диэн бараннар ультиматум туруора сатаатылар. Путин хата ону эрийэн ылан бэйэлэригэр мохсуо бырахта, туох да усулуобуйата тойо суох бу кэпсэтиини хаҕалыахха, Ыстамбулга дьоммутун ыытан көрсүөххэ диэн эттэ. Ыам ыйын 15 күнүгэр. Уот, уоту тохтоттубут даҕаны Европаларбыт Украинаҕа аҕыйах да буоллар тыһыынча халлааты ыытаары оҥостоллор. Аны байыаннай көмөнү элбэтэллэрэ эмиэ хаарбаҕа суох. Наар кинилэр этэр этиилэрэ бу кэпсэтиигэ Украина күүстээх киириэхтээх диэн этэллэр. Ол иһин уйаларыгар бу уу киирэн итинник уоту тохтоторго быһыыланаллар. Биир ый иһигэр Украина тыын ылыа, бөҕөргүө, күүһүрүө диэн эбитэ буолуо. Трамп Путин этиитин сэргии истибит буоллаҕына, Макрон уонна бу хаҥа талыллыбыт канцлер буолааччы Мерспыт ити этиини ситэтэ суох диэбиттэр. Онтон Зеленскэйбит буолуохсут кэпсэтиигэ бэлэммит өскөтө биир ыйдаах тохтобул буоллаҕына диэн хардарбыта буолбут. Бу бэрт бэлиэ диэбит кини нууччалар дьэ сэриини тохтотор туһунан толкуйдаатылар эҥин дэспит. Онон бу киһи пиар тэллэхтээх буолан биһиги этиибитин бэйэтигэр ити инник гынан иэҕэ сатыыр. Онуоха президент офиһын халайааччыта бас киһитэ бу Ермак букатын даҕаны уот тохтоотоҕуна биирдэ кэпсэтэбит диэн эмиэ усулуобуйа туруоран батыммыт. Мин санаабар, уот улаханнык тохтообото буолуо, салгыы ыктар ыган иһэбит, муннукка эрэ хаайтардахтарына бу дьон ээх дииһи диэн этэбин. Билиҥҥитэ кыайтаран эрэр буоланнар ити уоту тохтотор туһунан үрүҥ былааҕынан далбаатыыллар, билигин даҕаны бэринэ ээхтэрин этэ иликтэр. Дьиҥэр, Путин этиитэ бэрт сөптөөх дипломатическай хардыы диэн сыаналыыллар. Тоҕо диэтэххэ, бу Россияны били эйэ эйэни баҕарбыт эҥэн диэччилэргэ бу сирэйдэрин саралыыбыт. Аны Трамп да этэрин курдук бии-бииргэ быһаарсабыт, туора киһитэ суох Европалары даҕаны, Америкалары даҕаны чугаһаппаппыт. Онтон биир-бииргэ ким кыайара оттон биллэр буоллаҕа дии диэн этэбин. Зеленскэй бу ааны хайа быраҕан барбыт Ыстамбулугар сөбүлэһээри үс сыл буолан баран төннөр буоллаҕына туу кынаары оччоҕо бу үс сылы быһа аччыһырбытай дойдутун дьонун уот айаҕар укпутай диэн ыйытыаххайын. Бэҕэһээҥҥи бэтэнээски ити бэрэсидьиэн буолан баран арҕааҥҥылар кутуруктарыгар итинник сөрөнөн ити амырыын алдьархайга тиэртэ. Доҕоттор, биэриибит биир ыйдаах тохтобулга барар, онон аны сайын көрсөрбүтүгэр, аны сайын көрсөрбүт саҕана балаһыанньабыт быһаарыллыбыт буоллар ханнык диэн баҕарыаххайын. Көрсүөххэ диэри.